Hoki mai anō e te iwi, i tū te hautapu tuatahi a Ngāti Paoa ki Ōmaru i ngā rangi whakatā nei, he hokinga whakahirahira o rātou ki tō rātou whenua taketake, kia mātai atu rātou ki ngā whetū o Matariki, ki tua atu hoki. I tae atu a Mārena Mane ki tēnei hautapu kia tahuri ake tātou. Pāua ki uta, pāua ki tai, Ngāti Pāoa ki tua o te pae o Matariki. Whano, whano, ara mai te toki! Haumie! Hui e! Ariki e! He wā tuatahi mō te nuinga. Te wā tuatahi mō te nuinga mō te taha karanga mō tēnei kaupapa. Mihi au ki a, ki a rātou me tō rātou kaha kia tae mai ki ngā wānanga, kia ako mātou katoa. Ehara mātou he mātanga, he tohunga i roto i ēnei mahi, engari mā te mahi ngātahi, ana, ka tono atu ki ngā tohunga haramai ki tō mātou taha, whakamārama mai ngā wāhanga katoa o tēnei mahi. Ana i waenganui i te mātao o te ata i tae atu anō te mema pāremata mō Tāmaki Makaurau ki te whai wāhi atu ki tēnei kaupapa whakahirahira. E tino rongo ana ahau i te ihirangaranga i te mea koinei te tuatahi, he hītori i tēnei ata mō Ngāti Pāoa. Koinei te tū tuatahi a Ngāti Pāoa ki te kauhau, ki te takutaku, ki te karakia a Matariki i runga i tō rātou whenua. I whakanui i roto i te kawa ngā hunga kua mene ki te pō, ā, i whakatakatohia hoki ngā wawata mō te tau kei mua i te aroaro. Koinei te hautapu tuatahi i whakahaerehia e Ngāti Pāoa mai te whakataunga o tā rātou kerēme Tiriti, nā reira i whakahokia mai ai ngā wāhi whakahirahira 12 ki te iwi, tae atu ki tēnei whenua ki Ōmaru, E mōhiotia ana i mua ko Point England Reserve. Āe, ko Matariki te kaupapa matua, engari he kaupapa anō kei te haere mō Ngāti Pāoa, arā, ko te hokinga kāinga o Ngāti Pāoa. Ā, he whakamahara i a tātou, he whakamōhio hoki ki te tauhou, ā, ki a Ngāi Kūare pea, ā, He mana tō tēnā tangata whenua, he mana tō tēnā iwi, he mana tō tēnā hapū ki roto o Tāmaki. Kīia ai te kōrero, Tāmaki herenga waka, Tāmaki herenga tāngata. Ehara i te mea kotahi noa iho te iwi, engari anei a Ngāti Pāoa. Āe rā, ko Ngāti Pāoa tērā ka whakatūria he marae hou ki runga i tō rātou whenua. Tēnei whenua, te wāhi o te marae, ko Paoa Whanake. Ko te wāhi o tō mātou papakainga ka hanga te tūmanako, ka hanga he papakainga ko Hinenui o te Pāoa. Ana, ka noho te marae Paoa Whanake me te papakainga Hinenui o te Pāoa ki runga i te whenua o Ōmaru. E puta tēnei rautaki ki te whaia ki te ao marama. I whakarewahia hoki tā rātou mahere rautaki ko te huanui taurikura hei tohu i te huarahi whakamua mō te iwi. Ko tētahi o ngā tino wawata o te iwi kia kōrero Māori. Nō reira ko tō mātou whai rautaki mō tērā ko Mihi Kuaka he kaupapa ka tae te ako i te, i te reo. Ana he ana rātou hanga whare, nō reira kei te hanga whare i konei, he ana rātou ki te hanga whare i runga i tō rātou ake whenua, ana koira te hihi o te iwi, ana ko tērā tō mātou mahi. Ki a Ngāti Pāoa, ehara tēnei kaupapa i te hokinga ki te kāinga anake, engari he hīkoi maea hoki ki ngā pae o te pae tawhiti. Mārena Mane, Te Karere.